un luxe aujourd'hui qu'on se donne. Voulez-vous être à moi? Ah, monsieur, à personne. Votre verre amusa mon oncle Richelieu hier, je veux vous servir auprès de lui. Mon Dieu, vous avez bien rimé 5 actes, j'imagine. Tu vas enfin pouvoir faire jouer mon cher ton Agrippine. Portez-le lui. Vraiment? Il est des plus experts, il vous corrigera seulement quelques vers. Ah, c'est possible. Monsieur, mon sang se coagule en songeant qu'on y puisse changer une virgule. Quand un verre vous plaît, en revanche, mon cher, il me paie. Il Très cher. Il était moins cher que moi. Lorsque j'ai fait un verre et que je l'aime, je me le paie. En me le chantant à moi. Vous êtes fier. Oh, maman, vous l'avez remarqué. Regarde, Cyrano, le fameux gibier à plumes que nous prîmes à souhaiter. Les morts des filles. T'es dépouillé aux pimes. Mais celui qui postère ses yeux doit cracher aujourd'hui. C'est moi qui sais. C'est moi. Je les avais chargés de châtier besogne qu'on ne fait pas soi-même. Un rimailleur, ivrogne. Que faut-il qu'on en fasse? Ils sont salut. Monsieur, si vous voulez les rendre à vos amis. Ma chaise et mes porteurs, tout de suite, je monte. Monsieur, Les porteurs, monseigneur de Guiche. avez-vous lu Don Quichotte? Ah, je l'ai lu. Et là, je me découvre. Au nom de cette rue. Veuillez donc méditer alors Voici la chaise. sur le chapitre des moulins. Chapitre 13. Car lorsqu'on les attaque, il arrive souvent qu'un moulinet Alors, j'attaque des gens qui tournent à couvent. de leur grand bras chargé de voile vous lance dans la boue. Dans les étoiles. Hé! Monsieur! Ah, dans quel joli Toi, drap. tu vas grogner. Enfin, tu conviendras qu'assassiner toujours la charge passagère devient exagéré. Ben oui, j'exagère. Ah, Pour l'exemple aussi, je trouve qu'il est bon d'exagérer ainsi. et si tu laissais un peu ton âme mousquetaire, la fortune et la gloire. Et que faudrait-il faire? Hein? Chercher un protecteur puissant? Prendre un patron? Et comme un lien obscur qui circonvient un tronc et s'en fait un tuteur, en lui léchant l'écorce, grimper par ruse, au lieu de s'élever par force. Oh non, merci. Dédier chaque jour des vers aux financiers, se changer en bouffon. Ah. Dans l'espoir vif de voir aux lèvres d'un ministre naître enfin un sourire qui ne soit pas sinistre. Non, merci. Un déjeuner chaque jour, un crapaud. Avoir le ventre usé par la marche de peau qui plus vite. Aux endroits des genoux devient sale. Et exécuter des tours de souplesse dorsale. Ah. Non, merci. Chez le bon éditeur de Sarcy. Hein? Faire éditer ses vers en payant. Non! Non, merci. Ça les faire nommer par des conciles que dans les cabarets tiennent des imbéciles. Non. Merci. Travailler à se construire un nom sur un sonnet, au lieu d'en faire d'autres. Non, merci.
D'être ouvert talent comme Mazêtre, être terrorisé par de vagues gazettes, c'est dire toujours pourvu que je sois dans les petits papiers du Mercure François. Travailler, calculer, avoir peur, être blême, préférer faire une visite qu'un poème, rédiger, se placer, se faire présenter. Non, merci, non. Non, merci, merci. Et chanter, rire, rêver, passer, être seul, être libre, avoir l'œil qui regarde bien, la voix qui vibre, mettre quand il vous plaît son feutre de travers. Pour un oui, pour un non, se battre, pour faire un verre, travailler. Sans souci de gloire ou de fortune, des voyages auxquels on pense. Dans la lune. N'écrire jamais rien qui ne soit de sortie. Puis modeste d'ailleurs. Je veux dire, mon petit, sois satisfait des fleurs, des fruits, même des feuilles. Si c'est dans ton jardin à toi que tu les cueilles. Hein? Et puis s'il en vient un peu triompher par hasard, pas être obligé d'en rien rendre à César, vis-à-vis de soi-même en garder le mérite. Enfin bref, dédaignant d'être le lierre parasite, lors qu'on ne connaît pas le chêne, le tilleul, non. Pas monter bien haut peut-être, hein? Mais tout seul. Tout seul, soit, mais non pas contre tous. Comment donc as-tu contacté la manie royale de te faire toujours et partout vous aimer? À force de vous voir vous faire des amis. Et rire à ces amis dont vous avez des foules, d'une bouche empruntée au derrière des poules. Moi, j'aime rarifier sur mes pas mes saluts. Et je m'écris avec joie. Un ennemi de plus! Mais quelle aberration! Bien oui. C'est mon vice. J'aime qu'on me haïsse. Tu savais, mon cher, comme l'on marche mieux sous la pistoletta d'excitante des yeux. Ah, comme sur le pourpoint font d'amusantes tâches le fiel des envieux. Et la barbe, et lâche. Et la molle amitié dont vous vous entourez ressemble à ces grands cols d'Italie, ajourés et flottants dans lequel votre cou s'effémine. On est de plus à l'aise, de moins haute mine. Car le front n'ayant pas du maintien ni de loi s'abandonne à pencher en tous sens. Mais moi, la haine, elle me tuyote, m'apprête la fraîche dont l'emploi force à lever la tête. Chaque ennemi de plus est un nouveau gaudron qui m'ajoute une gêne et m'ajoute un rayon. Car pareil en tout point, la fraîche espagnole, la haine, c'est un carcan. Une auréole. Fais tout haut l'orgueilleux et la mère. Mais tout bas! Dis-moi tout simplement qu'elle ne t'aime pas. Tais-toi!